pesados. ¿Quieres una grúa? Esa madre. No, está un pinche. Pecador. Quítate la verga, bro. Te va a quemar la mujer ahí. ¿Qué? Ahí déjalo, el caso está así. Échalo para allá arriba. Este güey no lo puede ni levantar, no lo va a poner. Ha empezado. Métele para el otro parado. El otro parado. Espérate, hay que acomodar esto. Ese no lo echas hacia arriba, espérate. Hay que acomodar esto. ¿Esos ya están precocinados, güey, o qué? Tipo. Están. Se podría decir. La mame está cruda, güey. Bueno, Es que ponle aquí- aquí, güey, que no veo. A ver acá. Sí, eso me aquí. No, mira, no, lo hubieras dejado, güey. No, ahí lo voy a aventar ya. Pero ¿para qué ventes esto hasta acá? Sos un loco, cabrón. Ya, échalo. Ay, beautiful. Ahí está, ahí está, ahí está. Ahora sí ponlos parados aquí. No está ahí, señor, está sentado. No. ¿Ya lo encontró? Sí. Aquí estaba. Ánimo, che, güey. ¿Ya estuvo, güey, o qué? Voy a echarse para allá arriba, tú. Ese pinche Echa la pala, monguerecita, échase para allá arriba. Este no lo hemos movido de ese No, rato. deja ahí que se queme ahí. No, pero allá se quema más, güey. Acá está bien solo. Ahí irá. No, allá abajo se está quemando, mira. Ahí está. Yeah, güey. Allá abajo tiene. Pinche carnita de venado.